Nobis Production final hit mga lods. Dirigya po na sa Misamis Oriental. Mantika. Nobis Production, no? Final hit. Ayan na, Papa Ron Balidor nang una from Martis Racing Team. Pangalawa, Klang Klang Abar-Abar. Pangatlo, Digoma. Pang-apat, Nogoy. Pang-lima, Sunshine, Nogoy. Puro Nogoy na ulahi, oh. Kanay. Ala, Ron! Papa Ron! Ah! Ginoko! Klang Klang na naguna mga idol. Ikuwagin ni Klang Klang si Papa Ron. Grabe si Klang Klang guys. Bakbakanay. Banat Papa Ron. Para guys. Ala ka. Grabe si Klang Klang. Ala. Klang Klang abar-abar naguna. Kadua, Papa Ron Balidor. Pang-tatlo, Diguma. Pang-apat, LJ Nugoy. Ala, muntik si Nugoy isa. Balik na. Woo! Paanat mga lodi. 4 laps to go, 4 laps to go. Shh! Bata! Awa de, bata! Shh! Uy! Awa de, ayong sulod diya kay na. Mo-burn ganina karon. Padaplin diya, padaplin. Burn na dia karon na pasigid. Tara guys, Klang Klang na balaban na kuna. Kasunod si Papa Ron Balidor. Ala bakbakan idol kayo. Ala. Para guys. This is the Nobis Production final hit. Wow, grabe si Klang Klang, tumila lang dos. 3 laps to go mga lodi, 3 laps to go. This is the Nobis Production final hit. Klang Klang abar-abar, still leading guys. Pangalawa, Ron Balidor from Martis Racing. Wow. Bumabanat ating idol. La. Paspasan ni Ron sa kunay. Ala, iner, ala, gihatod, grabe ka power. Ala, kuha ni Papa Ron Bay, paspas ko siya sa kuha ng, ala, iner dayon. Woo, Papa Ron Balidor, tapos, 2 laps to go. Oy, akala ko titira si, Klang Klang. Akala mo lang. Nobis Production, final hit guys. Papa Ron Balidor na nag-lead guys. From Martis Racing Team. Bumabanat. Kasunod yapos Klang Klang. Banat lang. Di na kita Klang Klang. Sige nagkuhan siya film. Sa gagos guys. Grabe yung kalapok mga idol natin. So hashtag yung daghan na nananaw. Bisag lapok. Ganina ulan na. Nanaw lang yapon itong mga idol no. Grabe kitang katawhan diri sa Mantikaw. Wow. Doon na kayo. Doon na dyan kayo. Tira. Ala, white flag. Ditira ni Klang Klang. Si Klang Klang na po yung naguna. Grabe. White flag na mga idol. Klang Klang naguna lang. La. Grabe gini si the Superman. Klang Klang abar-abar. Itirahan ba'y gwapo kayo. Woo! Go guys. Sagulan. Tagan kay tao gyapon. Ni suporta sa kalihukan diri karon guys no. Grabe. Dili lang ni sa Mantikaw ni Samis Oriental. Oh, Klang Klang abar-abar, checkered flag na, checkered flag. Checkered flag. Checkered flag for Klang Klang abar-abar. For Nobis Production. Final hit. Sunod si Papa Ron Balidor, pang-tatlo. Si Lloyd Digoma, pang-apat, LJ Nogoy.